Axxam iqewqawen. Ala ixeddem dagi kenwi. Muḥemmed. Aẓakina. Ad txedmem akk ayen i wen-iɛeǧben, ala Ḥmed Aberkan ur nxeddem ara. Ɛawed tura, ah, init-iyi-d, ad ceɛleɣ. Vive ccrab, vive lbira. Awet-d sekneɣ deg. Vive ccrab, vive lbira. Ad txedmem akk ayen i wen-iɛeǧben, ḥaca Ḥmed Aberkan, il n'a pas le droit ad yexdem ayen i s-iɛeǧben. Aha, wah! Init-iyi-d tura ma yelha wayagi, ma yecbeḥ wannect-agi. Rǧu ad ceɛleɣ s uqerruy-iw. Ad k-ixeddem temɣarin, ah? Rǧu, rǧu. Ilaq ad sekneɣ aqerruy. Hop! Ad sekneɣ aqerruy. S uqerruy-iw, s uqerruy-iw. Ata d tibṣelt, d tibṣelt. S uqerruy, acu-t wagi? Ay, adfel yessa f uqerruy-iw. Lɛar yessa. Acu, a Ḥmed Aberkan? Acu? Acu k-yuɣen? Tu es malade. Acu? I umbeɛd? I umbeɛd, acu? Adfel, adfel ɣef uqerruy. A lweqt ay ṣaren. D acu-t lɣaci-inna? Ad ttemdeggaren ɣef 2 kilu lbaṭaṭa. Amek ur tcaber uqerruy-ik? A lweqt ay ṣaren, d acu-t lɣaci-inna? Ad ttemdeggaren ɣef 2 kilu lbaṭaṭa. Wi s-iran taɣect-agi, Ḥmed Aberkan? Taɣect-agi qqaren-as Smaɛili Meṣṭafa akked Racid. Racid immut, ad t-irḥem Ṛebbi, wa Racid immut. Mazal Smaɛili Meṣṭafa. Baba-s n Ṭaku. Lweqt ay ṣaren, d acu-t lɣaci-inna? Ad ttemdeggaren ɣef 2 kilu lbaṭaṭa. Ɣef 2 kilu lbaṭaṭa! Wagi d taɣect i xedmen warrac-agi, Lǧemɛa n Sariǧ, ttsellimeɣ fell-asen, Meṣṭafa Smaɛili, akked Racid Bwaklal, akka i s-neqqar Racid. Immut, ad t-irḥem Ṛebbi. C'est une très, très belle chanson, i yiwen lweqt akkenni, parce que ça retrace quand même la vie-nneɣ, sidi. Lweqt ay ṣaren, d acu-t lɣaci-inna, ad ttemdeggaren ɣef 2 kilu lbaṭaṭa. C'est vrai, hein, c'est vrai. Ɣef 2 kilu lbaṭaṭa nettemdeggar. Eh oui. Awa ma taqerɛet n lgaz akka i k-yenna Lwennas. Bac ad k-id-tṣaḥ. Bac ad k-id-tṣaḥ. Aḥeqq Ṛebbi. Bon, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad neqqim akkagi, ad nexdem ciṭuḥ la comédie, ad neḍs ciṭuḥ, ih, ad neḍs ciṭuḥ, ih, mbeɛd, Ḥmed Aberkan, ẓriɣ. D acu k-yuɣen akka, Ḥmed Aberkan? Acu tzeɛfeḍ akka? Ih, zeɛma l'acteur keččini. Mačči d l'acteur a sidi, nekkini l'acteur. Acu tkerseḍ akk anyir-ik? Non, juste akka, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ur nettqeṣṣir ara, ur nettaḍsa ara. I kunwi Leqbayel, ur nesɛi ara ula uqeṣṣer, neɣ? Berṣ-, bla Ṛebbi zzɛef. Ih, nekk ur ttqeṣṣir ara. Ad neḍs. Acu tettaḍsa, Ɛebd? Yettaḍsa wala amqerqur yekkat ugeffur, iplonj ar waman. Pardon. D ṣṣeḥ. Amqerqur yekkat ugeffur, iplonj ar waman. Ih. Ah, Ḥmed Aberkan, bɣa ad s-drewceḍ keččini. Mačči bɣiɣ ad k-sdrewceɣ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Aparapluie n umqerqur, d acu-t? Aparapluie n umqerqur, d acu-t? Aparapluwi bu umqerqur d tamda. Ah, semmeḥ-iyi a Ḥmed Aberkan, j'ai pas compris. Ilaq ad tfehmeḍ. Ilaq ad tfehmeḍ leɛfasi-agi. Semmeḥt-iyi ad ceɛleɣ tafat, waqila texsi. Aǧu, ad texsi, ad ceɛleɣ tafat. Waqila texsi. Imi teẓram, mi tennam, amqerqur iplonji ɣer waman bac akkenni, xaṭer ikkat ugeffur. Ih, ay Aqbayli. Abankini, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Ccrab, bac tettplonji ɣer tḥeṣṣirt. Ad tesweɣ ccrab. Hop, hop, hop. Bac ur tettplonjiɣ ara tḥeṣṣirt. Ma yeqwa ccrab, am umqerqur, ilaq ad tettplonjiḍ ɣer tḥeṣṣirt. Ih, ur izad ara lkas. Amek i qqar wagi, izad akik. Izad yiẓẓan, izad. Ay aɣyul. Nekkini, tella yiwet lḥaǧa xeddmeɣ-tt. Heddreɣ-d ayen yellan deg wul-iw, heddreɣ-d ayen s yiles-iw. Ur d-heddreɣ ara s wanzaren-iw, ur d-heddreɣ ara s uṭerṭur-iw. Ih! Ayen walant wallen-iw, ayen cumment tanzarin-iw. D ayagi i d-heddreɣ. Ayen ttucin ifassen-iw. Wagi c'est du bois, wagi c'est du verre, wagi c'est du solide, wagi c'est du... Ih! Wagi d Ḥmed Aberkan. Alors, Salam ɛlikum. Nɛeddi n Rebbi, nekk ad kupiɣ din. Win ibɣan ad d-yali, bɣa ad nehder ɣef yiwet lḥaǧa. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ad nehder ɣef yiwet lḥaǧa. Ma tzemrem ad d-hedrem fell-as. Cqerraɣ-ken. Ha? Acuɣer? Ass tettawim yemma-twen. Ass tettawim yemma-twen ar sbiṭar. Neɣ la famille, parce que d tamɣart, neɣ tettawim yemma-twen ar xwali-s, ar imawlan-is, neɣ ar sbiṭar. Parce que ur tesɛim ara confiance deg-s, ass tettawim yemma-twen, parce que d islamistes kunwi, tameṭṭut ur tetteffeɣ ara weḥd-s. Bɣiɣ ad ẓreɣ, yeɛni, amek i tettxemmimem. Ay abaṭar, wagi d-yernan akka kečč d abaṭar, ad k-id-ceggɛeɣ une invitation, hḍer-d a mmi-s n lḥara. Ulac, yugi ad d-irrepundi. Aha, ah. Amek alarmi d kunwi i iḥekmen yemma-twen, u yerna nutni i kent-id-yesɛan? Est-ce que d aḥareb i tettḥarabem fell-asent, neɣ tettagadem ad teffeɣ iberdan, neɣ tettagadem, aɣ-id, ad ẓreɣ. Qqaren-ak Ḥmed Aberkan ikkes les tabous. Azul fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Amek tettaliḍ? Ça va? Ça va, keččini? Labas. Ini-yi-d yiwet lḥaǧa. Anɛam a Dda Ḥmed. Mazal tamɣart deg yemma-k? Mazal-itt. Tettḥarabeḍ fell-as, neɣ tu interdis ad teffeɣ, neɣ mi ara teffeɣ ilaq ad tedduḍ yid-s. Acuɣer i tettedduḍ yid-s? Est-ce que bac akkenni ad tḥarbeḍ fell-as, neɣ bac akkenni, ur ẓriɣ ara nekkini, ccɣel, ad s-tḥekmeḍ, ur ttɛeddi ara syin, ur ttɣimi ara din. Awa, nekki a Dda Ḥmed, tessen ṣṣlaḥ-is. Ad ttruḥuɣ, elle se débrouille. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. C'est-à-dire, ma yella yemma-k, par exemple, tebɣa ad teffeɣ, ur s-teqqareḍ ara ur tteffeɣ ara. Ah, waxaṭ. Ayen? Ɛni llan lewḥuc i berra? Ay, tura ur ẓriɣ ara. Ma walaɣ akka d tayemmat i ɣ-d-yesɛan, ur ẓriɣ acu d-tesɛu tyemmatin, ma d lewḥuc, neɣ d akka d-nniḍ d iɣersiwen sauvages. Akka. Awa, Dda Ḥmed, nɛac, d acu i ɣ-ijinin nekkni ẓẓeḍ, wigi yettplonjen ɣef tḥṣirin. D wigi i ɣ-ijinin, d wigi i ɣ-isɛerqen tayemmat, wigi i ɣ-isɛerqen tagmat. La, Dda Ḥmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ussan-agi, tu es très intéressé ɣef la JSK, la, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tefkiḍ-aɣ-d afud, tsawleḍ-d ɣer la radio. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. La, ak-ibarek Ṛebbi, lḥemdullah, mazal argaz am keččini. La radio, atan, justement, ssawleɣ-d la radio, qqaren acuɣer ad d-isiwel Ḥmed Aberkan la radio. La radio, justement. Supprimin-as-tt dayen. Aḥeqq Ṛebbi, ar txemḍeẓ-d muckil d ameqqran, mana la, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka axir. Non, tura ṛṛadyu-nni dayen, ma ur zmireɣ ara ad tt-utiliser, waqila kksen-as-tt, xaṭi. Awa, ad d-uɣal, ad d-uɣal, iǧhed, iǧhed Mellal a Dda Ḥmed. Iǧhed, ah? Ay rrbeḥ ass-agi, ay rrbeḥ Mellal. Ṣafi tenniḍ-as, d les Algérois-nni i aɣ-ikksen JSK. D les Algérois, ap, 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 d awal, d awal s wazal-is. Ah. Widak ruḥen ar leǧwameɛ, ad nẓer nekkini, Muludya Lislamiya. Asma, lukan ad sen-nsemmi les Rébeccates, les Rébecca. La, Rébecca, akka. Ad sen-nsemmi les Algérois Rébecca. Ma yewweḍ uṭeḥḥan am winna, aṭeḥḥan abaṭar afuḥan am winna, ad d-ihedder ɣef Lwennas Meɛtub, as-iqqar, winna amek i s-qqaren, winna amek i s-qqaren, winna Mellal, yuɣal d Lwennas, iwella Lwennas Meɛtub, iruḥ f lecrat, inɛel ddin Ṛebbi-inek, ay aṭeḥḥan, ay abaṭar afuḥan, tu n'es pas un Algérien déjà. As-qqaren seksu, ana ṣafi, d baqlawa ay ččiɣ. Awa xaṭi, mačči d baqlawa ara yečč. Aṭeḥḥan-agi, abaṭar-agi, yusa-d pour détruire Mellal. Ur d-yusi ara, yettawi, netta i d-yewwin akk le mal de la JSK. Amri, bla Ṛebbi, ar d argaz a Dda Ḥmed, Crif Mellal. Am Rican-agi, am Malka Zlaf-nni, am Ayt Mulud-agi, Ccix Lǧameɛ, aṭeḥḥan afuḥan, ay yettfilmi iman-is deg lǧameɛ, iruḥ ar lestad, ad yexdem tura Ccix Lǧameɛ di lestad. Imagine-toi, ad tkecmeḍ ar lǧameɛ, ad k-d-inin ilaq taḥsirt. Ilaq ad d-tawiḍ taḥsirt. Ayɣer? Ah, tkecmeḍ ar lweḥda, ilaq ad tẓallaḍ. Bac ad terbeḥ JSK. La, a Dda Ḥmed, mačči a Dda Ḥmed, arrac-nni imecṭaḥ akka ileɛben Benjamin akk, welleh ar nugad fell-asen. Nitni ur ttrattin ara. A yemma, a yemma, a yemma. Aẓriḍ, ad nuɣal d lburdel. Lburdel, wallah. Lburdel. Kra n win ssneɣ akk les parents de l'avenir, akk nekk aql-i dagi Fransa, neɣ ssawleɣ ɣer tmurt, neɣ s kra i taddart-iw, kra n win yesɛan mmi-s i JSK-nni akka imecṭaḥ, xas ad ḥadren. Ad nniɣ-as kecmen-ten-id ccuyux lǧameɛ. Kecmen-ten-id, u yerna d ṣṣeḥ, u yerna c'est un pédophile, wa t-id-ɛiwdeɣ, wa t-id-iniɣ. Exactement. Ayt Mulud, c'est un pédophile, u yesɛa des affaires ɣef annect-agi di leǧwameɛ. Donc, ay d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay Leqbayel, argaz-agi ur t-id-ceggɛen ara win yelhan i tmurt taqbaylit. Ceggɛen-t-id pour détruire tamurt taqbaylit. Ah oui. Dda Ḥmed, ad tettwaliḍ daɣen Crif Mellal. Axi la les bienfaits nekkes. Yekkes-asen les sandwichs, les parkings, yekkes-asen le monopole dinna. Ass-agi, lukan ad teẓreḍ, ruḥeɣ les stades, waḥed 25 les stades, di yiwen umkan, xezzreɣ la boutique, ulac, xezzreɣ le parking, ulac, xezzreɣ, ttɛeggiḍeɣ les parkingeurs anda tellam, ulac, les sandwichs, ulac, les cachiristes, ulac. Wehmeɣ, nniɣ-as amek akka i tmurt-nneɣ kan i llan wigi? Ulac. Kecmeɣ le stade, xeẓẓer, deg yiwen umkan kan. Le stade, amek i s-qqaren akken, winna abalun imdewwer, winna ccɣel umerḥum, ad ṭṭeggaren wway gar-asen. Ah, rugby. Rugby. Ferrǧeɣ lmatch rugby. Ferrǧeɣ lmatch, les joueurs imecṭuḥen akka i leɛben abalun gar-asen entraînement. Ferrǧeɣ wid ileɛben basket. Ferrǧeɣ wid ileɛben le hand. Ferrǧeɣ le tir, le tir, parce que c'est un sport, tir d'armes. S les kalachs, s ipistuliyen, c'est un sport, diɣen. Ah, bien sûr. Ila stade n wannect-agi, deg yiwen umkan akk i llan. Uɣaleɣ, ufiɣ le stade nniḍen, igerdan imecṭuḥen. Ufiɣ le stade nniḍen, tlawin weḥd-sent. Ufiɣ, ẓriɣ, teččur ddunit di le stade. Ad txezzreɣ sandwich, Ila anwa i k-yennan ad txellṣeḍ lpark a Dda Ḥmed? Ad tkecmeḍ s idrimen. Ala, ala, gariɣ, ulac wi d-yennan, ulac. Ulac aparking, ulac aparkinger, ulac asandwicher, ulac akarichiser. Kecmeɣ, umbeɛd syin, ad ttnadiɣ justement ad d-aɣeɣ sandwich, frites, omelette, bac ad helkeɣ la nuit, xaṭer zzit-nni d taqdimt di tmurt, akka i xeddmen nutni. Ad ttxezzireɣ anda ad d-aɣeɣ asandwicher, ur d-ufiɣ ara. Asandwicher ur t-ufiɣ ara. Nniɣ-as amek akka tili stade-agi-nwen ay atmaten? Neɣ ama, amek akka le stade? Annect-agi n stade ulac, le stade basket, le stade de hand, le stade de volley, le stade winat, utiri n rrṣaṣ, le stade n wagi i k-d-nniɣ akka tura, amerḥum-nni ṭṭeggren akken wway gar-asen. Ulac. Nniɣ-as c'est pas possible, amek akka i ulac, même pas, même pas, casse-croûte. Ay, ttruɣ. Aparkinger ulac, ruḥ-d ar tkeṛṛust ad txezzreḍ, wa xellṣeɣ ulac. Yerna ǧǧiɣ ssefteḥ. Anwa k-s-ittacen? Awa Dda Ḥmed, ma mi tmurt taqbaylit, ad nuɣal ad nɛic akkenni, xas ur tt-nettwali ara akkenni, ad d-kkren warraw-nneɣ ad ttɛacen. Ah oui, ilaq, ilaq le plus vite possible. Donc, les Algérois-agi, les Algérois-agi, ilaq, on doit les supprimer. On doit les supprimer parce que ulac d acu xedmen i tmurt taqbaylit, ur ttɛawanen ara. Ttasen tmurt taqbaylit ara ttawin iṣurdiyen. Awa, ttasen-d a Dda Ḥmed, ttasen-d a Dda Ḥmed. Ad nruḥ ar Buxalfa, ad nruḥ ar Buxalfa, ad sen-nbarri la route. Les Algérois akk yesɛan tiḥuna i Tizi Wezzu, c'est bon. Tɛum-awen, dayen ur tettuɣalem ara teččem. Ma tebɣam ad teččem, ad txellṣem tabzert. Vous allez payer le péage de rentrer en Kabylie. Ad yili un péage, ad yili un péage ad teččem ar Tizi Wezzu. Ad txelliṣem. Yerna 160 000, 200 000, 300 000, bac ad tkecmeḍ ar lawilaya Tizi Wezzu. Bla Rebbi-nwen, ala akka ara wen-nexdem a les Algérois. Ad txelliṣem ayen akken ur tesɛiḍ ara. Ad d-yaweḍ wass a Dda Ḥmed, ad d-yaweḍ wass a Dda Ḥmed, zemreɣ ad as-nexdem l'ambassade i la Kabylie. Ad ttdemandin kan lviza. Oui, atan neɛreḍ Iqbayliyen ad ruḥen ad ssutren Mellal di Tizi Wezzu. Le 30, mačči d nekkini i d-ixedmen wagi, juste j'ai partagé. Ulac, ulac wi d-iruḥen ad ssutren Mellal. La JSK terbeḥ. Tura acu ad tettṛaǧum ay Iqbayliyen? Xedmet une journée, akk kunwi, ruḥet ad tessutrem Mellal di Tizi Wezzu, ruḥet ad tɛeggḍem a Ṛiḥu, mačči s lmatch. Ah, wellah, a Dda Ḥmed, ad k-d-iniɣ, Mellal déjà, weḥd-s ur s-zmiren ara, d argaz. Ah, weḥd-s, xaṭi, wellah ar weḥd-s ma yezmer. Ilaq ad t-nɛiwen. Ilaq ad, wala imesdurar yid-s. Imesdurar, mi llan iṭeḥḥanen, aṭas ibaṭaren i yellan. Llan iṭeḥḥanen. Aṭas ibaṭaren. Akka, ẓer amek, llan wigad ttkellixen, les arabophones. Mačči d les arabophones, d iqbayliyen, d iṭeḥḥanen, d arraw n leḥram, d ibaṭaren, ur ssinen ara nnfeɛ-nsen. Ouais. Maɛlic, ad uɣalen ad fiqen, a Dda. Tanemmirt-ik, ḥuddu ḥunu fell-ak. A Dda Ḥmed, akka i d-smektaɣ kan s yiwet lḥaǧa. Ruḥ a gma. Nekk i sawleɣ-ak déjà si Budapest, ẓriɣ ma tecfiḍ fell-i. Wellah ar cfiɣ. Ad k-d-iniɣ la vérité, wellah ar cfiɣ. Xas akka d amɣar, xas akka d amɣar, mais wellah ar cfiɣ. Sawleɣ-ak si la Hongrie, tenniḍ-d ɛeddaɣ déjà si la Hongrie, mais tura aql-i di Fransa, ɛla kulli ḥal, j'ai quitté. I tura tgerrzeḍ neɣ yella wacu teḥwaǧeḍ? Wellah aql-aɣ akken kan ad nettkemmaṣa, sɛiɣ ara xlaṣ ara di Fransa, sɛiɣ un mois, ttfiqeɣ akk les repères. Aql-i ngerrzeɣ, lḥemdullah. Est-ce que nezmer ad k-nɛiwen? Est-ce que nezmer ad nlansi un appel akkagi i wigad i izemren ad k-ɛiwnen? Est-ce que tzemreḍ keččini même? Ma tebɣiḍ, aql-ik-id. Tanemmirt-ik, atan ceggɛeɣ-as déjà un message i DJ Ṣaleḥ, atan, ncallah ad d-walin cwiya. Xaṭi, mačči d DJ Ṣaleḥ, yella Ḥmed Aberkan diɣen, ma tebɣiḍ ad tceggɛeḍ un message, wid izemren ad k-ɛawnen dagi. Ncallah, a Dda. Mačči en privé, ceggeɛ-it-id akka tura, ur ttagad ara, d ayen yelhan. Ulac xraq gar-aneɣ. Tura, ma nekk ma s-iniɣ i gma ur sɛiɣ ara iṣurdiyen, ma s-iniɣ i yemma ur sɛiɣ ara iṣurdiyen, ma s-iniɣ i weltma ur sɛiɣ ara iṣurdiyen, ma s-iniɣ i gma ɛiwen-iyi, ulac deg-s. Aql-aɣ d aytmaten, ur ttagad ara. Ayen teḥwaǧeḍ, tu peux lancer un appel, akkagi, y a pas de problème. Lancer-it-id ar Ḥmed Aberkan, belli yella wacu teḥwaǧeḍ, yella wacu k-ixuṣṣen, mbeɛd nekkini ad d-contactin, y a pas de souci. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. D acu k-ixuṣṣen? D acu k-ixuṣṣen k iṣurdiyen, par exemple? Ah, pour l'instant, la, tanemmirt a Dda Ḥmed, la, ngerrez. Asma fetḥen akk cwiya, akk ad nḥewwes cwiya axeddim. Tḥewwseḍ axeddim, ma yella wacu teḥwaǧeḍ, ur ttagad ara. Tu peux parler. Nekkini, je te jure, ama tebɣiḍ 1 euro, ar d ad tt-tawiḍ. Je te jure. Sur la tête de ma mère, sur la tête de mes enfants, akken qqaren Iṛumyen, ara ayen ad d-ikecmen ar ɣur-i, nekk ad xedmeɣ lkunt-inu, a win ad d-iceggɛen duru i keččini, aḥeqq Rebbi, d akken taweḍ arma d afus-ik. Ad k-ibarek Rebbi a Dda Ḥmed. Ihi, ad nečč cwiya ɣer wemkan-iw, ma bɣan kra ad d-alin. Ur setḥa ara, ad d-inin Rebbi, nekkni s Leqbayel, d annect-agi i ɣ-yenɣan. Ur setḥa ara. Ur setḥa ara, je sais que ur setḥa ara, xaṭi a gma, xaṭi a gma, ur setḥa ara. Ulac leḥya deg wannect-agi. Wacu-yaɣ ad d-inin Rebbi, wacu-yaɣ? Aql-ak d gma, aql-ak d teqbaylit i d-theddreḍ, mačči s taɛrabt. Aql-ak-id, ur ẓriɣ amek ad wen-d-sfehmeɣ lecɣal-agi, ur ilaq ara ad nettsetḥi. Nekkini yuma ayen ḥwaǧeɣ iṣurdiyen, ceggɛen-iyi-d. Ceggɛen-iyi-d, j'avais la banque tettalas-iyi 500 euros, ceggɛen-iyi-d 500 euros, c'est bon, rriɣ-tent ar la banque, dɣa d ayen yefra lfilm-iw. Ulac deg-s. Tanemmirt a Dda Ḥmed. Ur setḥin ara medden lecɣal-agi. Tzemreḍ ad tiliḍ akka tura keččini, ad tiliḍ d yiwen, par exemple, ara yilin d aqerru n tmacint n wannect-agi, lemɛawna-agi. Pourquoi pas? Atan aql-ak-id i wudem-ik, iban belli d udem yessefraḥen, d udem n confiance. Ayɣer, ayɣer? Ma neḥwaǧ, umbeɛd. Teḥwaǧeḍ, umbeɛd. D acu yellan ma teḥwaǧeḍ iṣurdiyen? D lmut. Anwa yeḍsen fell-ak? Win ara yeḍsen fell-ak, ad s-teḍru kter. Ur ttaḍsan ara medden ɣef lḥif. Ur ttaḍsan ara medden ɣef lhemm. Ur ttaḍsan ara medden ɣef twaɣit. Ttaḍsan medden ɣef lferḥ. Di lferḥ kan i ttaḍsan medden. Akka, d ayen yellan a Dda Ḥmed. Ad k-ibarek Rebbi. Wellah, ad k-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi, aql-i, voilà, je suis très touché. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ma ttwaliɣ des gens comme ça, xuṣṣen, u yernu ur yezmir ara, même pas meskin, ad k-yini ḥwaǧeɣ. Xaṭi ay Iqbayliyen, ad d-inin Rebbi. Ih, teḥwaǧeḍ, ini-d ḥwaǧeɣ. Acu ddin Rebbi n nnif-agi? Wagi d nnif. Mačči d nnif wagi. Dda Ḥmed. Wacu nnif a Dda Ḥmed, ma ɛendek lecɣal-agi? Tu as besoin d'argent, tu as besoin de quelque chose, tu as besoin que les gens t'aident, ulac deg-s. Ttemɛawanen akk medden, ttwaliɣ-ten ttemɛawanen, d aṛumi, d aɛrab, d aqbayli, ttemɛawanen. Ilaq ad nemɛawan nekkni, ilaq ad nekkes l'idée-nni, amek ddin n Ṛebbi n waɛraben-agi sɛan une fonction, qqaren-as, D ayen i ɣ-ixuṣṣen nekkni s Leqbayel, a Dda Ḥmed. Yeṭlubu. Yeṭlubu, ṭullab yeṭlubu. Nekkni ur nesɛi ara justement la fonction-agi. Kksen-aɣ-tt. Nuri kan i tt-yesɛan. Yeṭlubu ɣir ɛend Leqbayel. Nekkni Leqbayel ur nesɛi ara yeṭlubu Qbayli ɛend Qbayli. Akka. Neɛreḍ d ayen yellan. Ilaq ad nettemɛawan. Ilaq ad nettemɛawan, nekkni, justement, nxuṣṣ di lecɣal-agi. Tanemmirt-ik a gma, ḥuddu ḥunnu fell-ak. Tanemmirt. De toute façon, ilaq justement ad nbeddel ccɣel-agi. Nekk ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ad wen-ceggɛeɣ le compte-inu, le compte-inu, l'IBAN, le RIB, win izemren ad d-ifk cṭuḥ iṣurdiyen, mačči Ḥmed Aberkan kan. Bon, c'est normal, ad ḥwiǧeɣ ula d nekk, ad kkseɣ 20 euros, 30 euros, ad d-aɣeɣ taqerɛet n ccrab. D aya. Y a pas de souci. Ad kkseɣ ciṭuḥ akka, 2 euros, 3 euros. Ad nceggeɛ l'IBAN-inu, ad nceggeɛ le RIB-inu. Ad nwali acḥal iṣurdiyen i nezmer ad nejmeɛ. Ad nɛiwen yis-sen akk Iqbayliyen. Ad nwali étudiant. Surtout, surtout, ddin n Ṛebbi, yettɣaḍ lḥal. Un étudiant meskin. Aql d abugos, a ddin n Ṛebbi, cclaɣem ay ckiten, aɣenǧur, aɣenǧur ccɣel uparapluwi, timmi, teẓram amek gan Leqbayel akk, timmi, muqel kan akka d timmi yesɛa, muqel, bla Ṛebbi, araẓwar ma yekfa-ten. Ha? D ṣṣeḥ, neɣ xaṭi? Alors, ma Ala, ttaken i lǧameɛ. Ur ttaken ara i lǧameɛ, tura ttaken i Ḥmed Aberkan. Bla ddin n Ṛebbi-nwen. Ad wen-ceggɛeɣ le compte-inu, win yebɣan ad d-yefk 10 euros, 15 euros, 20 euros, mais je vous promets, aql-i mačči d amakar nekk, mačči d axeddaɛ, mačči, inɛel ddin n Ṛebbi n baba, inɛel ddin n Ṛebbi n yemma, ma zemreɣ ad ḍelɛeɣ. Nessen-ik a Dda Ḥmed, nessen-ik, nessen-ik. Voilà, ad wen-d-iniɣ la vérité. Ayen teẓriḍ, je vais faire de mon mieux, ad wen-d-fkeɣ, ad wen-qqareɣ, ad wen-d-fkeɣ l'IBAN, ad wen-d-fkeɣ le RIB, ceggɛet iṣurdiyen. Ayen i d-jemɛeɣ avec une vidéo, ad ten-awiɣ i Ferḥat, ad ten-fkeɣ i Gwinat, i Ferḥat, i lkunt n Mac, neɣ ad ten-fkeɣ win umi fkiɣ, win umi ceggɛeɣ, s winna, c'est preuve, ad ɛemreɣ un chèque, win umi ara fkeɣ duru, win ara fkeɣ, umi ara ceggɛeɣ, ad ceggɛeɣ s winna. Hata, voilà, aytmaten. Xaṭer aṭas i yenṭerren, aṭas n les étudiants, aṭas n les étudiantes i yenṭerren, aṭas n warrac-nneɣ msakit iqbayliyen, surtout, surtout ma yella yesɛa tameṭṭut meskin. Un étudiant yesɛa tameṭṭut, yezweǧ. Tewɛer temɛict, tewɛer. Ad nemɛawanet. Surtout s ubeɛɛuc-agi. D ayagi i ɣ-yerwin, justement, d annect-agi, wamag je sais que tu vas te débrouiller, ɛni ur ẓriɣ ara. Tous les étudiants, ils se débrouillent. Mais akka, tewweḍ teswiɛt anda yella leḥris, ad nemɛawan wway-gar-aneɣ, 10 euros, 15 euros, 20 euros, win izemren lḥaǧa, ad wen-ceggɛeɣ tura, tura ad xedmeɣ, tura ad wen-ceggɛeɣ le RIB, ad wen-ceggɛeɣ l'IBAN. Win izemren kra, iceggeɛ-it-id ar lkunt-iw. Je vous jure, je vous promets, sur la tête de ma mère, sur la tête de mes enfants, sur la tête de, ur ẓriɣ amek i qqaren s teqbaylit, s uqerru, akken qqaren nekkni, s uqerru n yemma, s uqerru n warraw-iw. Ara ayen ara d-ikecmen, ad twalim, ad twalim d lkunt-nni, ad twalim i wumi t-ceggɛeɣ, ad twalim win akken i t-iceggɛen, wumi t-ceggɛeɣ, ilaq ad yi-d-yerr la réponse akini, a Dda Ḥmed, aql-i j'ai reçu tant, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est comme ça. Akka, Dda Ḥma. Tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt-ik ula d keččini, Dda Ḥma, ɣef usiweḍ. Ad yessiɣzif Rebbi leɛmer-ik, ad k-yeǧǧ Rebbi ukni. Tanemmirt-ik a yemma, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Voilà, ay atmaten Iqbayliyen, wellah neḥwaǧ aṣurdi dagi di Fransa, win yesɛan, ad ken-ihdu Rebbi, win izemren. Aql-i awen-d-fkeɣ l'IBAN-agi-inu neɣ le RIB-agi-inu, awen-d-fkeɣ, ceggɛet-d. Ceggɛet-d, ɛuhdeɣ-ken s Rebbi, ɛuhdeɣ-ken s Rebbi, ɛuhdeɣ-ken s Rebbi. Rebbi aqbayli, mačči aɛrab. Ɛuhdeɣ-ken s Rebbi. Ḥaca ma yella uɣeɣ taqerɛet n ccrab yis. C'est tout. D aya, d aya, taqerɛet n ccrab. 2 euros, 1 euro 90. Ahat, bouchon kabyle, ur ẓriɣ acḥal yeswa. Ma yeswa bouchon kabyle 3 euros, ad d-aɣeɣ 3 euros. Ur ɛerḍ ad d-aɣeɣ. Bra aqerruy-nwen, ad txellṣem kunwi. Meɛna, je vous jure que ayen umi zemreɣ ad xedmeɣ, ama i tlawin étudiantes, ama i wigad i d-yettasen msakit, ama ar d ad xedmeɣ, ur zmireɣ ara, lukan zmireɣ nekkini, acu ur xedmeɣ nekkini, xedmeɣ, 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 dayen, dayen, ɛyiɣ, ɛyiɣ. J'aimerais bien, j'aimerais bien contribuer, j'aimerais bien, meɛna ur sɛiɣ ara aṣurdi, ulac, d aṣurdi d ṣṣeḥ. Aṣurdi ulac. Leqbayel msakit, tesɛam lḥeqq a Leqbayel. Ne donnez pas confiance. C'est vrai, tesɛam lḥeqq. Ad d-inin Rebbi, vous avez raison. Ne donnez pas votre argent à n'importe qui. C'est vrai. Rran iman-nsen akk mmuten, rran iman-nsen akk helken, rran iman-nsen akk ḥwaǧen iṣurdiyen, rran iman-nsen akk. Ne donnez pas confiance. C'est vrai. Tesɛam lḥeqq, tesɛam lḥeqq, tesɛam lḥeqq. Mais je sais que vous avez confiance en moi. Nekkini sɛiɣ confiance deg-wen. Mouah. Tanemmirt-nwen.